Señor Maduro, ayera tabata tin un reunion, si no ta hera, ku e docentenkorps di Colegio EPI. Kon e ámbito di e reunion aki a bai, e ambiente? Nos ta teniendo ku tin diferente insertidumbre den e docentenkorps pa e binimentu di opleiding nobo, si nan ta bai ku skol, si nan ta adekuá pa brinda e lèsnan aki. Esaki ta algu ku varia usa nan preokupashon i kisas no tur ta di akuerdo òf riba e no. Bon, mi ta kere e ta un opinion. Ayera e reunion a bai den un bon seno. Nos ta a dialogá i manera semper nos ta hasi epi nos ta keda dialogá. Mi ta kere detayesnan mi no ta duna pasobra mi no ta kere ta étiko. Ta algu, ami semper ta pensa algu ta den bo kas, bo ta keda bespreken den bo kuater murayanan. I wak den tur proseso di kambio semper ta bin e preokupashon, semper ta bin e angustia, semper, pero nos ta dialogá i nos ta den dialogo kontinuo ku nos kòrps i e proseso ta kanando. I nos lo bai buska un solushon konhuntamente. Lokual ta e normeringsnan pa bai over, nos a tende ku ta tin sierto klasnan tambe ta ta parti di nos orde ku nan preokupashon ku ta bai tin klasnan ta kedando kompleto esakinan ta. Esei esei mi ta kòrda baha hasi mi pregunta i mi a bisa bo ku te asina leu ku ami sa nos normeringnan no a kambia kompará ku aña pasá, nos normeringnan a keda meskos. Dus no tin nada ku a kambia ku e studiantenan ta pensa ku nan normering. I si desnoods nan tin algo ku nan ta pensa ku nan tin un preokupashon, atrobe nan por lokalisá nos diferente forma. Nos tin un klachtenprocedure kaminda ku e studiante por entregá un keho pa nos por hasi e investigashon. Nan por kòntakt nos, nos ofisinanan ta available. Dus tin un prosedura kon bo ta kana, pero Mi por duna bo e garantia, mi ta wak mi kolega ku ta den charge di enseñansa, ku nos no tin ningun kambio den nos normeringen E overgangsregeling ta keda meskos wanneer ke tabata anterior. Esei tabata for e tempu di covid, despues di covid. Si. Pa lokual ta e protokòl tambe di covid, ta algu ku boso a evaluá pa kambia? Si. Eigenlijk e protokòl a fleksibilisá, pasobra na Aruba ful nan a fleksibilitá, un fleksibilisá. Un dje kosnan ku nos no a fleksibilisá ainda ta e uso di mondkapje, pero nos ta evaluando e pasobra obviamente nos tin ku keda mantené e, e, pasobra nos ta papia di gruponan grandi, no, ora nos ta den ruimtesnan grandi i bo ta mira sifrasnan di covid no a baha, nan no a bira sero, anto e ora bo ta keda tòg ku un, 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 ya, den bo kabes ku, ok, mihó bo mantené algo. Vast un rato pa bo por duna e proteccion, pero mi ta kere heel snel pa volgende schooljaar nos tin un posicion nobo ariba esaki, ora nos habri schooljaar nobo. Y nos ta mantene, respeta cada individu cu kier eigenlijk bisa cu ami ta opta pa mi keda bisti mi mondkapje tur ora bay, esey ta na e discrecion di cada persona.